gơmơi đang ñu soh sat, tơdah anai hăng lơm mông gơmơi či tlâo pran. Amen. Hăng hiăp Ih jing laih mơnuih laih asar. Hăng Ñu dŏ laih tŏm ƀing gơmơi. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, biă kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing anăp bơnai, hăng pơpŭ bơni Yêsu Khua ană mơ̆ng tian ih. Ƀing gơmơi thâo krăn Pô Kristô, Ană Ih jing laih mơnuih laih asar. Kơnang ƀơi bruă Ñu tŭ añ jĕ tơnap ƀơi kyâo bơrơkal. Hlơi thâo kiăng khăp, pơkơ̆ng brơi kâo tŭ tơngia. Yua brơi gơmơi hơdip hiam klă. Dua Adai laih pơdai hăng gơmơi. Kâo kơkuh kơ tơlơi Ih pơhiăp, yua kơ Ih pô tơpă, pơtă pơtăn laih kơ khul jơnum Kristô. Amen. Ơ Ama Adai, kâo kơnang kơ sa čô Ih, tui gum djru kâo thâo đaŏ kơjăp khăp. Ih phŭn pran khăp, pap brơi kơ gơmơi thâo khăp kơ Ih abih tơngia, abih pran jua, abih pran kơtang, hăng thâo khăp kơ arăng hăng mơnuih pô. Amen. Ơ Ama Adai, mơyang brơi anăn Ih pô, pơrŭ brơi rơnŭk Ih či gleh, pơgiŏng brơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah dơ̆ng. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi drơi jŭ ră anai, pap ñai kơ tơlơi soh gơmơi, tui gơmơi pap brơi mơ̆n ƀing pô soh hăng gơmơi. Anăm đuaĭ gơmơi pơ tơlơi rông, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng sat. Jua Ană, Jua Ană khăp kơ amĭ, kơ amĭ, rơkâo amĭ brơi tơm djŏp kơ ƀing ai. Pơhiăp Ain, Ain ƀơi Khua Yang, Pô khăp kơ kâo.